Hiche Chavang Lungset film hi phat sot tah genthei tah le tha le jung tampi senga kahin boipiu ahin. Tuhin release thei dingin ahung um tan na. December 7 le hin chule Delhi mun RNI Beauty Salon a hi ki release ding ahin. Aban le Kanam Jam apps a hi last week of December lang le hung kikoi thei ding ahin na. Chun hiche film a hi koi koi kichem ham iti ahile main lead a hi Achem Misao, Mister Hun ahin, ama hi aban le Puipui Fanai na. Puipui Fanai chu hi Jing Sao ahin na. Aban le second lead a hi Manglenthang Baite toh Momoi Vaiphei na. Amani ahin, aban le hiche film a hung pang hi veteran actor na, iti diu ham, Letlinchung Lukho, ama jong ajao in, phat sotpi nungin ahung jao thei na, ama chunga hin kipah uvin. Aban le Linda Haokip na, ama jong ajao in, kahet thei dingin. Aban le hiche film hi ahung so teng, apps a ahung um teng, lungset tah mipi te hon hin na choh teitei diu a kahin ti me, hiche genthei tah sum le pai senga, lai Delhi mun a hi kahin bol u ahin na, hichun nei kithopi nau vetsahna nei chohpi cheh diuvin kahin ti me. Ban le hiche film a hi kei director, producer na kahin, keima Hemlin Haokip kahin na. Jonlhing Film Production editor ti ding ham na kahin. Hichan chu hin tin hiche vlog video se subscribe nailou na subscribe pi uvin lang na. Aban video ho jong ina vetpi jing diuvin kahin ti uve, kakipah e.